Kaselehlie maing ko. Rahnwet se pil luklukehte kupwuren koaros, pil ong nan prokram en rongen kokohp, oh pil sapwellimatail lukodo en rahnwet iei pil Elder Fred Carl me pil patohdo sang ni mwomwohdiso en Christian Mission Fellowship. Oh e pahn pil kawehwehiong kitail pil likou ieu me pil ire kan pil ntingdier, pwe I pahn pekihda mohngiong koaros en kak audaudkihda ire pwukat. Kalahngan oh ei tungoal rahn mwahu ong koaros me iang patehng prokram wet rahnwet. E sansal me keriaun likou me kitail pahn pil ehukipene rahnwet, me oaralap mahsanih Kadehdehpen Mour Soutuk. Kadehdehpen Mour Soutuk. Mour soutuk e kakehr wia mehn kadehde ong irail kan me komourlahr. Kitail sohte anahne kitail en peikasalki me kitail iang ahneki mour wet de soh. Ire koaros me kilkilel nan Pwuhk Sarawi wet, nan likou wet, kohsang nan Pwuhk Sarawi, oh I kamehlele me pahn sewese ehuehu kupwur ni atail pahn ehukipene. Eri oaralap iei Kadehdehpen Mour Soutuk. Pwe I en doula, a pwehki omwi wehkadahr oh koluhkilahr dipomw kan, oh pwehki omwi kamehlelehier meirongalahn Krais pohn lohpwuo, oh pwehki omwi pekiher ih en ketilong nan omwi tungoal mohngiong, a mie inou en Koht ong komwi oh ngehi rahnwet, de koaros me wiadahr kadehde pwukat, kadehde siluh me I patohwandahr. Mie sapwellimen Koht inou ong komwi oh ngehi. Keieu, iei me sansal wasaht, e mahsanih mour soutuk ong komwi. Nan Keieun Sohn 5:11 lel 13, e kasalehiong kitail me mahsanih, a iet kadehdeo, Koht ketikihong kitailehr mour soutuk, a mour wet kitail alehsangehr sapwellime Iehros. Mehmen me ahneki sapwellime Iehros, e pil ahneki mour wet. A mehmen me sohte kin ahneki sapwellimen Koht Iehros, e pil sohte ahneki mour wet. I kin ndawohng kumwail met, pwe kumwail en ese me kumwail kin ahneki mour soutuk, kumwail me pwoson mwaren sapwellimen Koht Iehros. I men ekis kawehwe wasaht ireht, e inenen sansal mwahu ong kitail me mour soutuk e kohsangete rehn sapwellime Iehros, iei Sises Krais. Mour soutuk sohte kak kohsang ekis wasa tohrohr likin sapwellimen Koht Iehros, Sises Krais. Mour soutuk sohte kak kohsang nan atail pai kan. Mour soutuk sohte kak kohsang nan atail lapalap. Mour soutuk sohte kak kohsang nan atail soahng ieu nin sampah wet me pahn kak elehieng kitail en iang ahneki mour soutuk. Ihte sapwellime Iehros en ketiket rehtail, ihte me pahn kak ketikihong kitail mour soutuk. Keriau, e sansal nan pwuken Sohn 5:24, me mahsanih, I ndawohng kumwail ni mehlel. Mehmen me kin rong ei padahk oh pwoson ih me ketin kadariehdo, iei ih me ahneki mour soutuk. Mehmen me kin rong ei padahk oh pwoson ih me kadariehdo, Sises me mahmahsen wasaht, pwoson ih me ketin kadariehdo, iei ih me ahneki mour soutuk. Ni ansou me kitail pahn rong mahsen en nan Pwuhk Sarawi kan oh kamehlele, a mour soutuk oh alehda mour soutuk pahn ong komwi oh ngehi. Nan Sohn 3:16 pil kasalehiong kitail me mehmen, iei uwen Koht ah ketin loalloale sampah, e ketikihdo sapwellime Iehros pwe mehmen me kin pwosonla ih en dehr salongala, en ahneki mour soutuk. Nan pwuken Sohn 3:36 pil mahsanihong kitail me mehmen me kin pwosonla sapwellime Iehros, iei ih me kin ahneki mour soutuk. A mehmen me sohte kin peikiong sapwellime Iehros, e sohte pahn kilang mour, ahpw engiengin Koht me pahn mihmi reh kohkohlahte. Eri, I kamehlele me iren pwuhk pwukat, iren pwuhk tohto me kasakasalehiong kitail, ahpw ih mepwukat me se piladahr pwe sen ehukihong kitail, oh I kamehlele me inenen sawas mwahu, sansal mwahu ong kitail me mour soutuk iei atail. Eri wehwehki me Krais kelehpw me pahn ketikihong kitail mour soutuk. Krais kelehpw. Kaidehkin atail wiewia mwahu. Ei. Kaidehkin eden mwomwohdiso me kitail iang. Kaidehn. Ahpw Krais. Krais kelehpw. Sang ni atail pwoson. Ei, kaidehkin pelien lamalam, de kaidehkin soahng ieu ni sampah wet sohte kak kihong kitail mour soutuk. E sansal nan ire kan me kitail wadekehr. Keriaun inou ong komwi, me iei Koht inoukihdi me dipomw kan de dipatail kan pahn lapwada, de lapwadahr. Kolose 2:13, e mahsanih, mahso, kumwail mehkilahr dipamwail kan ni palingehn, oh pil pwehki amwail sohte ahneki kosonnedo, ahpw met Koht ketikihongehr Krais mour iangahkin kumwail. Koht ketin mahkikihong kitailehr dipatail kan koaros. E sansal wasaht me Koht ketikihongehr Krais oh kitail kan me piladahr. Eri, ansou me kitail pilada Krais, a kitail iangehr mihmi pahn mahk wet me Koht ketin mahmahsanih wasaht. Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail wasaht. Pil nan Keieun Sohn 1:9, e pil mahsanih, a ma kitail wehkadahng Koht dipatail kan, e pahn ketin kapwaiada sapwellime inou, oh e pahn ketin wiewia me pwung. Eri, e pahn mahkikihong kitail atail sapwung kan koaros. Met kasalehiong kitail me uhdahn kitail anahne kitail en wia mehkot pwehki dipatail kan en kak mahkala. Iei kitail en wehkadahng ih. Kitail en wehkadahng Koht atail sapwung kan. Nan pwuken Ipru, irelaud 10, iretikitik 17 pil kak sewesei kitail, me mahsanih, e ahpw pil mahsanih, I solahr pahn tamataman diparail kan oh ar sapwung kan. Ipru 9:22 pil mahsanih, eri duwen me sansal nan kosonnedo, mehkoaros kin mwakelekelkihla nta, oh sohte lapwepen dihp ma nta sohte keredi. E sansalehiong kitail wasaht me ntahn Krais me keredier ni lohpwuo, iei me kamwakeladahr dipen kitail aramas nin sampah wet. Pil nan Melkahka 103:12 pil kasalehiong kitail me mahsanih, duwen mesenleng oh kepinleng ara dohpeseng, ih duwen e kin ketin kadohwanweisang kitail dipatail kan. Iei duwen kupwuren Koht ong kitail kan me kin likwerih ih oh wehkada atail sapwung kan. A iei duwen Koht ah kin mahkikihong kitail dipatail kan, e kin kadohwanweisang kitail dipatail kan duwehte mesenleng oh kapinleng ara dohpeseng. I kamehlele me wasahn wadawad wet e inenen sansal mwahu me tohto kin wie tamatamante irail kosokosoiaier me irail wialahr aramas ekei me kamwakelkidahr ntahn Krais, ahpw kin wie kosokosoiahte arail sapwung kan me re wiahda ni ansou kan me samwalahr. Kin wie tamatamante. A Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail me e manokelahr. E manokelahr. Duwehte mesenleng oh kapinleng ara dohpeseng. Nan Lepin Padahk 28:13, e mahsanih, omw mour sohte pahn pweida ma ke song en ekihla dipomw kan. Sakarkihda oh wiliakapwala, eri Koht ahpw pahn ketin mahkikihong uhk. Sakarkihda oh wiliakapwala. Mehn pilipil mihmi rehmwi oh rehi. Ma kita pahn pilada kita en sakarkihda rahnwet, a Koht pahn mahkehng kita. Ma ke saikinte wiahda ahmw pekimahk en dihp ong Koht. Wehwehki sakarkihda, wehwehki pahn kohdo rehn Koht, wehkohng dipei kan oh pekimahkki dipei kan. Amen. Pil nan pwuken Maika 7:19 me mahsanih, komw pahn ketin pwurehng kupwurei kiht ma komw pahn ketin tiakidi dipat oh kakirala nan kepin madau. Wasaht Maika kosokosoia duwen Koht e pahn mahkikihong kitail dipatail kan. A pahn tiakidi oh kakirala nan kepin madau. Me I kamehlele me sohte pahn kak pwurehng pwarada. Oh mwein ketikihong sign ieu nan madau me pahn koasoia, no fishing. Sohte laid wasaht. Amen. Pwe kitail dehr apiadahdo dihp kan. Eri, Wasaht I kamehlele me ma Koht mahsanih me dipatail kan lapwadahr, e manokelahr, komwi oh ngehi pil anahne en manokehla atail sapwung kan koaros me kitail wiadahr. Kesiluh, iei e oaralapki me inowen Koht ong komwi, iei komwi pahn wiahla sapwellime seri. Nan Kalesia 3:26, e mahsanih, pwe kumwail koaros wialahr sapwellimen Koht seri, sang ni pwoson oh miniminiong Krais Sises. Sang ni atail pwoson oh miniminiong Krais Sises, me iei lukehiong Krais nan atail mour, a pein ih inoukihdi me kitail wialahr sapwellime seri. Wialahr sapwellime seri. Pil nan Sohn 1:12, mahsanih, eri soh, ekei kasamwohier oh pwosonlahr, e ahpw ketikihong irail pwuhng en wiahla sapwellimen Koht. Aleluia. E sansal wasaht me uhdahn kitail anahne kitail en kasamwo. Kitail anahne kitail en kasamwo ih ong nan atail mour. Kitail sohte kak kitail en uhdahten nda me kitail, de me patohwante, de mahsanih me kitail kamehlelehte me Krais pwoukilahr dipatail kan ahpw sohte wia mehkot, a Krais pahn pwainda dipatail kan. Soh, uhdahn kitail pahn anahne kasamwo ma kitail kamehlele. Nan pwuken James koasoia me pwoson me wiewia sohte iang, e wia pwoson mehla. Amen. Eri I wiewiahu, I pahn kasamwo. Amen. Uhdahn I pahn anahne kohdo sakarkihda dipei kan oh lukehiong ih nan ei mour, a pahn kak wiahla ei Kaun oh ei sapwung kan, oh I pahn wialahr sapwellime seri. Oh nan pwuken Rom 8:15, me mahsanih pwe Ngehno me Koht ketikihong kumwail sohte kin wiahki kumwail lidu oh kahrehiong kumwail masak, ahpw Ngehno kin wiahkin kumwail sapwellimen Koht. Sang ni manaman en Ngehno, emenemen kitail likweriong Koht. Emenemen kitail kakehr likweriong Koht me kitail kin kak koasoia, Semei, Semei. Ih ansou me kitail pahn kak likweri Koht oh likwerihki Ipa, Ipa, de Semei, Semei. Pwehki atail pahn, sapwellimen Koht inou ong kitail ni atail pahn mweidehng Krais atail mour, pwilikihdier atail wiewia sapwung kan, oh kitail pahn kakehr iang ahneki pwuhng en likweri me kitail pahn kak nda Semei, Semei. Pwehki Koht me ketikihong kitail manaman wet, kitail en kak iang doadoahngki mware de likwerihki atail pahpa. Nan James, pwuken James 1:17, e mahsanih, soangen wiewia sapan koaros oh kisakis mwahu koaros kin kohdihdo sang nanleng, kin kohdihdo sang rehn Koht, soun wiepen marain koaros en nanleng kan. Koht sohte kin ketin wekila. Aleluia. James kasalehiong kitail me soahng koaros me kitail rongorong rahnwet, Koht me mahsanih, soahng koaros me kitail rongorong rahnwet, e kohdihdo sang nanleng. Oh James pein koasoia me Koht menet e sohte kin wekila. E wia Koht en aio, Koht en rahnwet, oh Koht en lakapw, pahn kohkohlahte. I men pil kitail en doudihdo nan ehu oaralap, me iei oaralap kesiluh, me iei soahng kei me komwi en mwahngih. Pwehki inou kan me sansalehr wasaht, pwehki omwi mweidehng Krais omwi mour, omwi wialahr sapwellimen Koht, pwehki omwi kamehlele oh aledahr, a mie soahng kei me Koht ketin kaunopada ong komwi, komwi en mwahngih. Iei keieu, dene komwi wialahr aramas kapw men. Keriaun Korint 5:17 kasalehiong kitail me mahsanih, pwe ni mehmen e wiahla sapwellimen Krais, e kin wiahla aramas kapw men. Komwi koapworopworki me komwi aramas kapw men ni ansou me komwi pahn idawehn soahng kan me, ire koaros me kitail wadawadek. Mehn mahs mwomwala me kapw uhd wiliandi. Keido paliet, e mahsanih kadehdehki loalamwail. Wehwehki atail kadehdehki mour soutuk, uhdahn e pahn kadehde pahn kohsang loalatail. A pahn uhdahn pwildahsang mas loalatail. Nan keieun Sohn, iralaud 2, iretikitik 20 oh iretikitik 27, me mahsanih, ahpw kumwail aleier Ngehn Sarawi me Krais ketikihong kumwailehr. Eri, kumwail koaros kin ese me mehlelo. Ahpw duwen kumwail, Krais ketin kapwulowohng kumwailehr sapwellime Ngehn Sarawi. Krais kapwulodohng kitailehr sapwellime Ngehn Sarawi. Me kesempwal dahme kitail rong nan Korint keriau 5:17, ma Krais ketier loalen emenemen aramas, a ahnekier mour kapw, mouren Krais. Mouren mahs koaros uhdahn pahn mwomwala. A me kapw me pahn uhd luhwehdi. Me wehwehki sohte souleng men me ipwsapahlehr pahn wiewiahte mouren mahs. Pwehki mour kapw me pahn uhd luhwehdi. Keieun Sohn 4:13. Keieun Sohn 4:13 koasoia ni duwe met. Iet me kitail esehki me kitail kin mihmi rehn Koht oh pein ih kin ketiket rehtail, pwehki pein ih e ketikihong kitailehr Ngehne. Amen. Sohn kaskasalehiong kitail wasaht me pein ih, pwehki e ketiket rehtail, a pein ih ketikihong kitailehr Ngehne. Me inenen sansalamwahu wasahn wadawad wet. Oh pil nan pwuken Rom 8:16, pil pahn iang sewesei kitail oh kitail en kak wehwehki duwen atail pahn kadehdehki loalatail duwen mour wet. Rom 8:16 koasoia, Ngehnen Koht kin ketin ehuong ngenetail oh kadehdehda me kitail sapwellimen Koht seri. Ih me I kamehlelehki me sohte peikasal nan wehin Koht. Nan wehin Koht. Pwehki Ngehn Sarawi kasalehiong kitail. Ngehn Sarawi me pahn kasalehiong. Soangen peidek menda pwe ihs me ese ihs me pahn kohla nanleng. Amen. E sohte kohsang rehn Koht met. Pwe kaidehn me Pwuhk Sarawi mahsanih. Kitail en doulahng pil nan Kolose. Met, kitail pahn doula nan ehu oaralap me iei mourki pwoson. Mourki pwoson kaidehn pepehm. Wehwehki atail pwoson me kitail pahn anahne kitail en momourki, ahpw kaidehkin atail pepehm. Nan Kolose 2:6, me mahsanih, nin duwen amwail wiahkilahr Krais Sises amwail Kaun, kumwail en weweidki ih ni amwail miniminiong ih. Dehr weweidki pein atail madamadau, pein atail pepehm, ahpw kitail en weweidki Krais. Nan keriaun Korint 5:7, pil kasalehiong kitail me mahsanih pwe pwoson me kitail kin weweidki kaidehn marain en paliwar. Marain en paliwar wehwehki, e pahn wehwehki me dahme kitail kilang. Dahme I kin kilkilangki mesei, a ih me I pahn kin kak kamehlele. Dahme I pahn kilangki mesei, a ih me I pahn ese me ih me I konehng wia. Eri, kitail en doudihdo ni keimwseklahn oaralap, iei e mahsanih soahng kei me pahn wiahla kisehn omwi mour. Mie soahng kei me pahn wiahla kisehn omwi mour. Eri iei ineng en sukuhlki mahsen en Koht. Nan keieun Piter 2:2, kasalehiong kitail. Keieun Piter 2:2. Me mahsanih, kumwail duwehla seri pwelel kan me kin ngoangkihte kang pilen dihdi mehlel en palingehn, pwe kumwail en keirda oh mourkihla. Wasaht sansal nan keieun Piter 2:2. Pilen dihdi iei kitail en wadwadek mahsen en Koht, iei pilen dihdi en palingehn. Keriau dene inengieng en momourki mour sarawi. Nan keieun Sohn 2:3. Oh nan keieun Piter 5:15 oh 16. I pahn mwein kasalehiong kitail te nan keieun Piter 1:5:15, keieun Piter 1:15, 16. E mahsanih, ahpw kumwail en sarawihla ni mehkoaros me kumwail kin wia. Duwen Koht me ketin sapwellimankin kumwail, malipei kumwaildo, ketin sarawi. 16, pwe Pwuhk Sarawi mahsanih, kumwail uhdahn pahn sarawihla, pwe ih me sarawi. I en wadek nan Sohn keieu 2:3. Ma kitail kin peikiong sapwellimen Koht kosonned akan, iei kasalepen atail ese ih. Amen. Kitail anahne peikiong mahsen en Koht, de sapwellimen Koht kosonned akan. Paliet, e mahsanih poakohng mehteikan. Kitail anahne limpoakohng riatail mehteikan. Nan Keieun Sohn 3:12 mahsanih, kitail dehr duwehte Kain me uhdahn kisehn me suwedo, pwehki e kemehla uhdahn rie, pwutak Ehpel. Dahme Kain kemehkihla rieo? Pwehki e wiewia kan me sapwung, a rieo me pwung. Oh nan Keieun Sohn 2:9 oh lel 11, e mahsanih, mehmen me koasoia me e mihmi nan marain wet, ahpw kailongki rie, pein ih mihmihte nan rotorot lel met. Pein ih mihmihte nan rotorot lel met. Keimwsekla, oaralapki inengieng padahkihong mehteikan dahme Krais ketin wiahiong komwi. Iei omwi testimony. Uhdahn souleng men e pahn mie ah testimony. Testimony, Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me iei padahk ehu me keieu kehlail sang padahk koaros, pwehki duwen aramas emen me mehla ahpw pwurehng mourda. Eri nan Wiewia 4:20, ni ansou me I wiahla sapwellimen Krais oh kadehdehier dahme Krais wiahiong ei mour, a iet me I pahn wia, me Wiewia 4:20 kasalehiong kitail. E mahsanih, pwe se sohte kak tokedihsang kosokosoia dahme pein kiht kilangehr oh rongehr. Aleluia. Dahme komw kin kosokosoia duwen komwi ong aramas akan? Komw kin kadkadehde dahme Krais wiadahr nan omwi mour de ehu soahng tohrohr? Kalahngan, oh Kauno en ketin kapaiada sapwellime mahsen. Kalahngan en kupwuren koaros me iang nan prokram wet rahnwet. Kitail pahn pil doudoulahte ni rahn kohkohdo mwowe kan oh pil doulahng nan pil ehu likou me pahn pil kawehwehiong kitail duwen atail pahn kin momouriong Krais de Koht. I men kaimwisekihla ire wet me tamataman me Krais pahn pwurodo ehu rahn. Kalahngan. Ma komwi emen me iang rong padahk pwoatet rahnwet, oh komwi men likwerlahng mwaren Kaun Sises Krais, oh kasamwoiong ih nan omwi mour, en wiahla ahmw Kaun oh Sounkomour, a komw idawehn kapakap en luhk wet. Kalahngan en komwi Maing Kaun Sises. I kamehlele oh pwoson doadoahk me komw ketin wiahda ni lohpwuo, pahr riekid samwalahro. I kamehlele me ntahmwi mwakelekel me komw kakerehdier ni lohpwuo, pwain iedahsangehr nan dihp, oh rahnwet I kohdo mwohmwi, peki mahkki dihp koaros me I wiahiong komwiher sang mahs oh lel rahnwet. Oh I luke komwi ong nan ei mour, komwi en ketlong wiahla ahi Kaun oh ahi Sounkomour sang rahnwet oh kohkohlahte. Solahr ahi ong pein ngehi, ahpw mehkoaros I mweidohng komwiher. Kalahngan en komwi pwe I kamehlele me ahi tungoal ahd iangehr ntingdi nan sapwellimomwi pwuhken komour. Kalahngan en kupwuren koarusie, kiht mwomwohdiso en Colonia Assembly of God pil luklukehte koaros, mehlel irail kan me tungoal ahneki anahn en palingehn, kumwail kak eker delepwohn nempe 320-6347. Oh aht tungoal email, coloniaassembly@gmail.com. Oh aht ansoun kaudok kan, ma komw pil men iang patehng kiht oh kaudok, rahn sarawi kan nimenseng kuloak 10, pil Niepeng kan ni soutik kuloak 7, kaudok en kapakap en anahn akan, oh me pwulopwul kan pil kin wia arail ansoun kaudok kuloak 7 ni soutik Nialem kan. Kalahngan en kupwuromwail koarusie.